Bo rero nta mpamvu yo kubafukamira, ahubwo nibo baba bakwiye kudufukamira twebwe abagabo, bakadufukamira. Imagine vraiment. Kazobona umusore nubwo bazomunyereka ku ifoto muri mwebwe yagize nka byo gutera ivi agapfukamira umukobwa, uzi ugenda uhezagirirwa ahandi wapi kabisa. Umuntu w'umusore muzima yize sogonderi akayimara, ukumva ngo agira yiyahure ngo umukobwa yamuhevye, baguhe ikiziriko ugende wiyahure, n'ubundi ntacyo wari umaze, uri igipfu. Aze kuri channel yacu Mr Julius 257, nkuko bisanzwe muri kumwe na Mr Julius. Uyu munsi ndabazaniye aka video ka Mbayahaga ariko avuga kw'iyo misore itararongora, none sindarongora, kw'iyo misore itararongora, yuko ubu kizira kazirizwa gufukamira umukobwa mugomba mwubakana, ukamufukamira nyene, ukashinga amavi nyene hasi nyene, ukamwambika impeta, uzofukamiye shetani, shetani. Okay, reka ntabarambiye, reka muvyiyumvire, muhava mwiyumvira ati ngo nivyo ndifondeye. Reka mukiyumvire, turagaruka inyuma y'aka video. Okay, reka mukumva shamba yahaga. Okay. Imisore itararongora, mugire gutya, duza amaboko turaha. Imisore itararongora, uduze mfise itangazo, gumana amaboko hejuru mundabe mwumve neza. Kazobona umusore nubwo bazomunyereka ku ifoto muri mwebwe yagize nka byo gutera ivi agapfukamira umukobwa, uzi ugenda uhezagirirwa ahandi. Ntuzoze hano ngo jewe nzoguhezagira, wapi wapi. Kazobona umusore wo muri vision yagiye gutera ngo amavi, ngo arapfukamira umwana w'umukobwa ngo ni fiancé wiwe, uzogenda uhezagirirwa ahandi. Nta soni, umuntu yitegura kuba umugabo atangura gupfukamira umugore? Ivyo ni bibi. Uzona bikora uzi ko wemeye kuzokuba mupfukamira Muravyumva, muba muriko muravyumva. Misi yose agushireko ikiziriko, ube ubuzima bwawe bwose. Wapi wapi kabisa. Umuntu w'umusore muzima yize sogonderi akayimara, ukumva ngo agira yiyahure ngo umukobwa yamuhevye, baguhe ikiziriko ugende wiyahure, n'ubundi ntacyo wari umaze, uri igipfu. Wiyahure, wiyahure. Uzi abakobwa bari mwene bangana, uriyahura kubera agakobwa hamwe hakwanse n'amamiliyaridi ari mw'isi. Ntugire ubwenge, bazoguha ikiziriko, baguhe na sumu ya panya, upfe ugende, nta kintu umaze. Toka. Mwige kwiha agaciro, mwiyubahishe. Biravuga ngo umugore yubahe tu, hariko akaburungu, ibisigaye nawe arindire umukundo, maze ibintu bigende neza. Bo rero nta mpamvu yo kubafukamira, ahubwo nibo baba bakwiye kudufukamira twebwe abagabo, bakadufukamira. Imagine vraiment kuba je ndi umusore, narubase inzu, nkayiheza, nkashiramwo ivyangombwa vyose, nkamukwa, abiwabo bakamenya, nkamuvana mu bakobwa amamiliyadi n'amamiliyadi yari kw'isi, nkamucagura ati niwe tugiye kubana, ntabakwiye kumfukamira jewe vraiment? Mugabo ukabasanga nije ngiye kumufukamira nani? Okay, je ndabivamo. Abubakanye batubwire ibanga ry'abagore ukuntu babanye, ntibaduhende ngo niko zubakwa. Gafaranga bo bamutuse yuko ari imbwa, ngo ni imbwa y'umugabo mbegereye.